Esto es parte de la vida rural en Nicaragua. Aquí el tráfico a veces no solo son carros, sino vacas. Tola Rivas no solo es playa, también es tradición y campo. Cuando el ganado decide que las carreteras son suyas, solo esperas y admiras el desfile, paz, naturaleza y un montón de vacas.